Nah deh, sini tipe serap besek kerik tau. Nah kisah kayak ono bajak. Nah ini kita narak nungguin mana? Dah kan opas tuh tong. Anda tak mau gotan nang mana kia saya kena kada pulang sih. Gan ingkai ang bangsa ka kathani kue jibang ni kalai tha gai soi bosorok ingkana ngai nok khuk bota buk no phai no wat phai bai thangka gan bo sori hamia kam kas khaimia Nok bufur bay. tini no phai puru ngai tai doktor je apa yakong bok sangai golong ngai kun kam kas khaimia ko di mai rong ma sen rong ha Ya kong kata ngai hamia. abo munui akasa munui ngai del busoi khupla limani ngai kasang thang ada bari tebo ngai doktor nai mai rang kusa kari Jeneng ya kong hamia mana? Ekbar sek doktor na najaka. Sekarang kan naik a kalai puruta ngai rang roba sekeri belak keri beroba tole mali yang ngai mali ada bamu oba intang ata bela sistem simaya ngatai kisi keri robo kilerinya sepi maya oh hai sermen member mus saga jatuh botok phajaba dine borobo thang phai nuk tongo Ngai borok apa ya? mia lu sama usang phai thang bai ka ke mai rom bis ki nan nei ko ti thang mani Ngai tak sejar lari di pakai borok. di ko mia tim pia thanga nai nai ke borok sabu rang keri tok nei am ko member ko chairman sa henda ke pia bon tos ko noi to na sikapu ko phai so be ka tin sabai ka rang ro sekeri sa tong le ana in suka ko ba buni para sibu ko tal chairman adin so na tinin di bon sing tung thong si mai ma sing dong Nong ni nok hamia kising misik. Kuno doka cara udah kun jaga roko. Kaya bani ya ko. Senang sekali ya ko deta sekali ya ko mani Ngai awan dawa tam ya ko tam saborok. abo to sekali ya mali ada jang Apro kai asa kisik ya ko. apa rasa kiji aku mai palar mu to mai kata phone to mai kata kiji bai bak sang khabu mo Ngai daran mungkai. an bung susan to de berma Nong mau bok konsisti ba khobja. ini pun dari gorotla lokne pur Gama para kai. para kai taka salon para Tabok to ni ya kung bo hamia nok bo kising misik nang hasda habang no tam ko kasanai te lukorong no. lukon na apa no khamia banggo muti ke berke tong mana ba coba tu san matang ba no khom na gai wati no barte phai to ko nok nango bui nok do berke tong mana ba no ko kari ambon san nok samanta Basa betul ya to tong. betul tu khok tam tong sala khorong ni beri khorok sa Kem no kada kai kya. ke buta kaya ko cere siku kaji Parabono Sinmon Loknerpur Rada Soronpara Panchayat Loknerpur Gasoba Sini Parabono Bo Unka Ajuo Kwai Sakawo Kabui Bo Kalaika Kalaimani Pore Bo Jibiwo Tonghanate Soimas Rok Himaya Bo Kalayi Bo Indicating Taka Haititino Soimas Nepora Hambui Terik Lata Sungui Himbui Bo Bolo Phili Sai Tongjau Oje kalanya ni mungkai. Susanto de Burma Hengkai Abuni Bisingo Obo Haikai Tongka Hengkai Yango Parawo Bini Kaki Tongo Ojagawa Tangka Borok Atai Sapta Dozin Marim Kurei Bolok Tangi Filmalia Hengkai Tangi Bong Noro Tangka Hengkai Bini Kaki Sombono Supa Sup Haika Keri to Keri Jotono Hengkai Chungbo to Keri Chungbo Zemante Supa Sup Hai Tongo Bono Zemante Ri Tongo Hengkai Obo Haikai Tongmani Bisingti No Tini nobarok phai bai thangka ka abuni age o baiya sikang phai thangka o jagao chairman phai thangka bai chairman Kunda kogri langka. borok kok dilangkha o jagao o dino phaimani kha raga master tongo panchayat secretary tongo tai member tongo bai chairman khud bo salango hona nung bini muti muti obostha nor kun jaga sasaka kai chingsaka boni to muti obostha kuno bono supa subo ke bo khanya khari kai kuno jaga kagus rok da didi kha application dok rikha susil no agi kaisa rikha
hingkai rimani bisingo abo to ulose abo ni se hingkai rimani pore nini nog ni bagai tawana di nang kaisa application di phadiano ang nini nog ni ব্যবস্থা khaidene ni bokhut sosi ongko salangka sohel ngata bosu jara mayako samani abo sawi buni khos pata karika boni khos hingkai boto nasingi tongjawo aboni bisingo taisa mo ungka kasaro kalai thangka yang boya na general na edc kuno digi borong no supa su khani ke bu kare ga joto no sugya sengbo je manti khanya puno sengbo joto na bihi busa tongbo sengba supa su khaiman ji ya tobo je mamani sengbo khai tongo kai borok odino je phai thangmani a chairman dong boni je khut sai talangkha ning khana phadi nini nogro photo boi talangkha hini borok photo tuma khai photo ro bukha bumani pora sai talango nang khana phadi maidam naha phadi kai boro kai abu bo bono saya o piano sai talango phona nang khana ni ora phadi maidam bes ke naha phadi hingkai mia fru thangka pia thangka maidam naha ni horno ta jora nasinga bono call khama receive khaya olokai receive khaimani pore ang kubni jaga hinchau bini bumung kai vice chairman bumung kha ringko deberma hingkai boni je khut sai thangai 20 kg maidam dinani asik din nangya koi din nangka abo iko uskango 2 din nangka boni je khut jasa punong to sungto bono vice chairman hini no songo ai kono chairman no bo kogri kalangmani ri phaya kogri talangmani ta kesa borong saka phaina ha phadi hini chini piano saka sugram debarma bo thanga noita jora nasing tongkha khospata kare ulo phone khaimani pore receive khaimani pore khai tam saka bo ang kubni jaga sei hingkai nang mamuti muti khamai borong no rina hini sawe ang phai non nasing tokla sas kala ka sawo bo angko kari kha anya ko rang rok bo kari bile hini saw tabo tai ko din pore hingkai bo tam go kogri kha ate 20 kg marim ba je kono soma bo tabo hingkai tabo busak talangman borok hai borok ekjon neta borok obo hai rok galo ko roni bai tam ko ka bong da tabun no kising misik yakong ba hamya joto borong no chung sofa jo bong no nog rok borok mantho ri tho boi sofa tho onok rongni bage borong no sofa so di tho hine borok tongnai borok sanai boto himo manjaya boto hendeke tingka tasara bini busama sa beri tongo ration card bokere kagos bokere account bokere bini mungsa pun kere oba hairokta ngada nang mo para khai chin mo para rada soron para bo bolok bai khobja khwai blok dan sin mo Sanjay Debrama